Selamat malam sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Gary Munau ba Buletin Ukas Iban edisi malam 9 Disember 2020. Batang berita malam tu dipunka enggau pengerami ngelancharka Hari Nagang Penyalah Makai Suap Entarabangsa Hara 2020 Renggat Negeri Sarawak udah mujur dipenyadi seriris enggau juluk ngamatka Manifesto Perintah Sarawak nyadi menua beresi nadai penyalah makai suap sereta berintegriti. Pengerami bejadi Hara 2020 Renggat Negeri Sarawak mujur dipenyadika Menteri Kunsil Kandang Menua enggau Pengawa Berumah Sarawak, Datuk Seri Profesor Doktor Sim Hui Hian di Wisma Bapa Malaysia, Kuching. Bejaku ba pengerami nya, Datuk Seri Profesor Doktor Sim Hui Hian madah, tuju besai pengawa tu endang dikena meransang raban orang gawa perintah ngeriput penyalah makai suap kelimpah mandangka sida ngembuan ulah ke mereti sereta keran nagang ulah makai suap. So that it's a constant reminder that fighting corruption is at all times, not just once one day in a year. Datuk Seri Doktor Sim madah munyi nya maya bejadika Hari Nagang Penyalah Makai Suap Entarabangsa Hara 2020 Renggat Negeri Sarawak di Wisma Bapa Malaysia sehari tu. Berebak enggau nya, Datuk Seri Profesor Doktor Sim madah perambu nya deka dikemujurka bala bakih strategik Komiti Nagang Penyalah Makai Suap Malaysia, SPRM, iya nya. Nampung isi berita. Projek melakin baru Jalai Besitak Permai Teknologi Park Miri ke mungkur jalai 320 meter pemanjai enggau ungkus penyampau 150,000 ringgit dipelaba tembu 8 Januari 2021. Kenu ke Menteri Perengka Pengangkut Sarawak Datuk Lee Kim Shin, projek nya enti nitih digaga tengan taun tu tadi tang ditangguh ketegal pandemik Covid-19. Projek tu kebendar sebengkah ari projek di baruh Program Transformasyen Menua Pesisir, RTP, Kunsil Negeri Dun Senadin. Enti nitih, bepun digaga tengah taun tu tadi tang ditangguh ketegal pandemik Covid-19. Pengawa nya deka digaga baru bepun 9 November 2020 tu lalu dipelaba tembu 8 Januari 2021. Datuk Lee madah munyi nya ngagai raban pemberita pengudah ngabas pengawa melakin baru jalai ba sitak Permai Teknologi Park, Miri Hari Satu tu tadi. Ngalih ngagai berita dagang temuai. Sarawak deka ngemeratka eko dagang temuai enggau pekara dagang temuai ungkup taun 2021 dikena ngemanahka baru industri dagang temuai ba negeri tu. Menteri Muda Dagang Temuai, Seni enggau Main Asal Sarawak, Datuk Sebastian Ting Chiew Yew madah, penatai temuai ari menua luar dipelaba ba tikas ke pemadu mimit ungkup tengan taun baru. Nya alai, ku Datuk Sebastian, opis menteri iya deka bekerejasama enggau Kaunsil Dagang Temuai Sarawak, STB, sereta Opis Menteri Dagang Temuai, Seni enggau Main Asal, MOTAC, Sarawak besaup ngelakuka dagang temuai di negeri tu. This is in line of our ministry this year promoting domestic tourism. Because as we foresee, next year, beginning of next year, and probably the first half of the year, international tourist arrival will still be very minimal. So because of that, Sarawak Tourism Board has been very active, and together with uh, MOTAC and our ministry, of course, will continue to focus on domestic tourism. Datuk Sebastian madah munyi nya maya aum pemberita pengudah aum Komiti Patron Dagang Temuai Negeri Sarawak JPPNS diatur ba Palan Aum Borneo Kuching BCCK sehari tu tadi. Ku iya, mayuh wong udah ditemu ba Sarawak dalam taun tu lalu bisi dipejuraika ba aum JPPNS bisi 55 iti wong udah dipejurai. Kenu ku Datuk Sebastian, kimpin sia situ endang sebengkah ari strategi ngemanahka baru sektor dagang temuai Sarawak udah dilancharka kena bulan Ogos tu tadi mujur teulihka lebih 900,000 ringgit asil nyual 634 pakej dagang temuai ke dibeli 3,677 iku orang. Di Limbang, kelimpah ngintu Taman Rizab enggau Taman Negara baka Taman Rizab Mendam, Taman Negara, Taman Pengeraja Asal enggau Taman Kerapa di selampur Sarawak nyengkaum nyaga utai idup enggau tumbuh ditu, Sarawak Forestry mega megai tanggung pengawa ngemata jelu ke dilindung baka baya. Menteri Muda Betanam Betupi Moden, Tanah Adat Gau Pemansang Kandang Menua Sarawak, Datuk Dr. Abdul Rahman Ismail madah, ba isu baya ianya jelu ke endang dijaga ke pemaik baka ke udah digaga ba Sungai Limbang. Jadi buaya ini adalah salah satu spesies yang terlindung dan ianya merupakan satu perkara yang perlu ditangani dengan sebaik-baiknya lah. Kita nak melindungi buaya kah atau nak melindungi manusia? Itu satu perkara yang mau ada equilibrium, keseimbangan. Sungai Limbang ini adalah dalam zon nyak buaya. Maksudnya bila ada ditangkap buaya di Limbang ini, dia akan dilepas ke tempat yang lain. Karena lepas juga buaya ini, tidak dapat dibunuh. Kalau mau dibunuh, kedapatan ada hukumannya. Dato Dr. Abdul Rahman madah bunyinya maya program pelajar penyedar ngau ngintu baya 3M baya di Atur Sarawak Forestry Corporation SFC ba Kampung Pati Ambun, Limbang hari Satu tu tadi. Nangkan kenya maya dirandau pemberita yang madah pelilih Limbang endang bisik sekedak palan ke udah dikelala manah ungkup dagang temuai serta uliah di komersial. Antaranya di Kampung Meritam, Tumpur Babua, di Semabat, eh? Kali Tujuh Semamat dan di Kampung Pati Ambun ini yang dinamakan JT Sentaba, yang mana beberapa infra telah pun dilaksanakan oleh Majlis Daerah untuk membina JT Sentaba ini dan kita bercadang untuk menambah lagi JT ini, JT Sentaba ini, sehingga 1 kilometer lagi lah di bawah NRDA dan kawasan ini memasuki kawasan di bawah SFC, iaitu Taman Negara Kayu Bakau. Dan di sini terdapat beberapa spesies yang boleh dijadikan tarikan pelancongan, antaranya monyet Belanda. Sebelah siang dan pada sebelah malam adalah kelip-kelip. Kelip-kelip. Dan mungkin kalau bernasib baik, kita boleh juga melihat buaya mandi ataupun berehat di kawasan inilah. Program ke dikumbai ngelala mereti ngau nyaga 3M Baya berpun di atur tahun 2013 ngau 2014 kemenda dikena berkongsi penerang lebih lagi pasal kawa antara mensia ngau baya, lebih lagi ngagai mensia mayuh ke diau semak ngau palan mayuh baya. Ngalih ngagai report COVID-19 di Sarawak. Komiti Penyaga Penusah Negeri JPBN Sarawak dengan penerang media saritu madah keempat kes baru suman serta sudah dikemenda pulai ari Hospital Besar Sarawak saritu tadi. Tu ngujung ke penyampau semua sidak kuda suman ngau dikemenda pansut ari hospital nambah ngagai 1041 ikut atau ke 97.11%. Berebak ngonya Sarawak saritu nadai nerima kes baru kena rampit COVID-19 lalu penyampau semua positif agi mengkang 1072 kes. Nak tu dulu edisi malam gulai ngau aku Gary Munau ngau bala kru Bulletin. Berita silik lagi tahu dipedak dengan semua laman media UKAS yang kau mbak portal ukas.sarawak.gov.my. Tentu ke kita subscribe UKAS channel di YouTube.